Children, hope you all are fit and fine and safe. So today we will start with English pre-primer book. Okay, so you all have this book. Now open the book and open the page number 20. Phonic sound of I. ठीक है, आज हम आई के बारे में पढ़ेंगे. फोनिक साउंड, कैसा साउंड निकलता है आई, जिन वर्ड्स में आई आता है उसमें कैसे साउंड्स आते हैं. रीड द वर्ड्स एंड लिसन द साउंड. ओके, रीड द वर्ड्स एंड लिसन द साउंड. तो आपको भी मेरे साथ साथ पढ़ना है. TIN, टिन. इन वर्ड्स में IN, इन आया हुआ है ना. TIN, टिन. BIN, बिन. WIN, win. PIN, pin. FIN, fin. ठीक है. अब देखिए IT, इन वर्ड्स में IT का यूज़ हुआ है. ठीक है. KIT, किट. HIT, हिट. LIT, लिट. FIT, फिट. SIT, सिट. ओके, अब इन वर्ड्स में IG का यूज़ हुआ है. MIG, मिग. DIG, डिग. TWIG, twig. FIG, fig. WIG, wig. इनमें IP का यूज़ हुआ है. ZIP, zip. TIP, tip. HIP, hip. LIP, lip. SIP, sip. So children, this is the phonic sound of IP. Okay. Now speak to yourself. You have to read this and speak to yourself so you can better understand. Okay. Now take out your copy and in it we will write related words from I. Okay, related word from I. First you have to write here date. Okay. I. आई साउंड वर्ड कौन कौन से हैं जिसमें आई, आई साउंड वर्ड कौन कौन से हैं जिसमें आई, डी. ओके. एच. ओके, हम कैपिटल लेटर में लिखेंगे क्योंकि अभी हमारा स्मॉल लेटर का कंप्लीट नहीं हुआ है. ओके. HID, KID, kid. MID, mid. LID, lid. IM, him. Sim, SIM, sim. DIM, dim. KIM, Kim. INK, जिसमें INK यूज़ हुआ है. ओके. इंक. INK, ink. Link, LINK.
link. S-I-N-K, sink. Wink. Wink. I-X, F-I-X, fix. M-I-X, mix. P-I-X, pix. S-I-X, six. I-N-G, W-I-N-G, wing. R-I-N-G, ring. S-I-N-G, sing. K-I-N-G. Okay, so do it your copy. ठीक है, अपनी कॉपी में लिखिए. Click the pic and send it to my school WhatsApp number. Okay, now open the page. Open next page. Okay, now mention the date. Okay, and अब हम लिखेंगे Q. Okay, Q for queen. ठीक है, Q for queen. ठीक है, ओके, ये आपका क्लास वर्क है. ओके, Q for सर्किल स्ट्रेट, ऐसे घुमा के Q for queen. Q for queen. Q for queen. ठीक है, आपको ऐसे पूरे उस पर लिखना है. ओके, नेक्स्ट है R. ओके, R for rabbit or rat. R. ओके, R. This is also your class work. R for rabbit. R. ठीक है, इसको भी आपको ये फुल कॉपी में करना है. ओके, now next, this is your homework. Okay, mention the date and okay, Q, एक साइड में हम Q लिखेंगे and एक साइड में हम R. ओके, Q for queen, R for rabbit. ठीक है, ऐसे आपको लिखना है. ओके, क्लिक द पिक एंड सेंड इट टू माई स्कूल व्हाट्सएप नंबर. ओके, वी विल मीट इन नेक्स्ट क्लास. थैंक यू.